Khual lo pi ni a. Pen a kivava ciat na kisiamsiam ciat vai ci lai ta i a. Online ang kita ciat vai i dip ko ci vai e bang cia khangno khat tangval thahat lai ta khat. Zi zong nei nai lo tangval mel dawn lai ta i a. Bang bang a ding a confidence a nei lai ta hi ci ci ciat le i lung bang kha khat a i dip ko ci vai i lamdang sam e. Zo ma ta mai ci pial ding tan ngom ci tan a le tunin leitung ahi a leitung pen a Hebrai te bung 9 cang 27 bang gen ai ci le mi zosia pen leitung a kisisiang ding ahi a, a tawpna Pasian in tua mi site zosia tungah a tawp tung thu khen ding hi. Mi zosia a ding khat vei si ding pen Pasian laitan sa hi a, tua zosia thu kikhen ding ci ahi. Tua min tua zia le tuni le eite zong khat vei cianga David banga a kipei khia ciat ding hi a. Tun tana i khawl a da ciang an zong i lampi la zong vei tua ding hi thei lo. I nuntakna pen a si ding a kivava hi mawk ve. Ahi a leitung a si thei lo ding a khat vei vei ciang i op nuam hi a. Ahi a si ding vive a vava. I vanate zong i sina ding mun i zot hun zong om hi a. Tun a site zong pei ding dengin va si ziau lel. I pusuah le zong i sina ding mun a kipusuah hi ziau thei lel lai hi a. Tua zin tunin Pasian in leitungah a si ding a i siam hi zian i sanggampa i tapa uh i ci dei mah a sina zong tunin puahdan siam mai vai in David in kei zong khat vei ciangin a tapa a si ciangin le i lo kumpi David in David ci vai Kawlgam la David kei ciang ciang David mah ci vai India lam a David ka ci. David tua tua. A si pen zong David, a lui pa zong David kumpi. Tua le, kumpi David in bang gen ai ci le, a tapa si ta ci le, a si masanga na sa kei yo. A cinat lai ta ka tapa si ta cia an zong ni dul lo gol puang a kilia vawt, lai pi sila kingai se vawt an ngawl a om om. A hia tapa si ta ciang le. Kei zong ni khat ni cia ka tapa kei kei yo. Cia kisil siang kingkeng a, tua dan a ngam. Tua bangin le tunin kei zong khat vei cia ama banga i pei nading mun i zot ding hi. I kum tuan zot i mun kizot ding cia le tunin puahdan siam mai vai in leitung i dam sungin le i zot nading mun i khensak thei ding kisam hi. Khat vei cia si ding cian hei mun zon ding lampi ni bek om. I zot nading mun pen hei ding pen le tua mi i tel siam ding kisam. Hei ta zuan ding e cia tel lo pia i op kha le tua mi pen a za huai pen pen hi. A si ding a mansa op ding hi mawk ve. Leitung a mihingte pen khat vei cia Pasian vaihawmna thuah ding i cianga Jesu Khrist i nei a siamtana om hi le pen Pasian masangah Jesu Khrist masah siamtang ding. Ahi hanga tunia khelna neipi i ut ut a om a piangtha lo pia i op le Pasian thukhenna i thuah dingin Pasian masangah lampi nih om in, lampi, hinna lampi le sihna lam om in, khat pianpian a pei ding hi cia tunin le i nuntak leitungah i um sungin i sanggampa banga khat vei cia pei dingin kituat vai uh in, i dam sung zong ki-it vai uh hi. Kihauhau lo ding, ki-it ding, zin cia si ding vive, ei kihauhau lai pawlkhat vai hi, kituak lo. Zin khai la pei ding vive cia tunin leitung dam sung innkuan zong ki-it ding. Zi le ta zong ki-it dildial ding hi. Zite zong simmawh lo, pasal zong simmawh lo ding, khat vei cianga a kinuasia ding vive hi ciang le koi pei masa ding i thei lo ve hi. I zi zong pei masa thei, i pasal zong pei masa, i tate pei masa thei. A tehte pei masa ding zong hi tuan lo, tun tana nun a ta vui ding hi mawk hi. A ta khang nong zi nei nai lo khat vui ding hi mawk. Ahi cianga a tehte a pei masa ding tua ei i thahat lai ta a sawtdam ding a i kituat cianga a pei masa pen zong kithei hi. Tua zian tunin i nuntakna Pasian lam zuan ciat vai uh in, zing dung thai dung a si ding man zong kituat vai. Ka si ciang hei teng pei ding ka hi e. Pasian ang zuan ding ka mah ahi si leh hamsiatna sihna zuan ding a si tua ni kituat ciat vai uh in, innteekte i thapiak thei ah puahdan na siam un la, Pasian sung mah na kizo ni. Sihnate pen mihing hatna tawh i puah ciangin a kizo zo lo. Dahna site pen mihing hatna tawh kithuah zo lo hi. Pasian a i kingap ciangin, lei a bawl na ciang lei a na kilehkia ding ka na gen na cia, khat vei cianga lei a bawlsa pen lei a kilehkia ding hi. A kam ciang om sai cia ei zong khat vei cia lei a kilehkia ding hi ciang le sihnate pen tung ciat ding hi ciang puahdan siam in le Pasian sung mah kizo un ci, innteekte i thapiak thei ta za ci ni in. Sia Pau na gen nop teng gen mah tua cia man thungetna tawh hon sa lau hi. A zung pan bawl ve. A palak e. A palak phut lopi a nang tua mi na kai ve lel le. Tang ve. A si ni za ni bang bel kei zong zavai mahmah hi. Zavai mahmah in ka lunghimawhna pen a palak khel ama innte nu a thuah zo lo kha ding a kum tam le dam lo tawh. Ei na kideu, na kideu ca kha na pia pai. Kam ni pen ka uan nu teng tai pai hi. Tuni bel ka na khawl lo ka mua cin pi pau hi. A thupi penpen na. Tuni Joseph pen i mahmah uh. Ei Zo khangno khat kisum hi ei a. Kibanin. Kibanin, Job in bang gen ei cih leh, leitung i nuntakna pen nget-in a neh puansia tawh kibang hi boi ci ziau. Thupi sa den lo. Tua ciang Abraham, Jacob, Isaac te, Isaac, Jacob te a simsim leh minam dangte la va teng ahi cianga, kei pen note lah ah khualzin mi ka hi a, pemta ka hi ci den. Leitung a khual kicin pemta hi ngei maw. Khat veivei kikhual semsem Pasian i mangngilh lo a pen. Tua hi pen i Pasian ta mahmah hi. Tua le no pen leitung a khualzin hi ko cin, na kikhual nading hong si. Na sepna mun le neh le dawn sui nading mun pah hi ko ei ci lel ta. Tua ci le Joseph nang pen ama Pasian in a hun dia ama ciangtan hi cia kibel thei. Tua cianga ei a dam laite pen i kihehnep zawh nading le Pasian nung a thai lai ding bek kisam. I kaka hang i thei na ina le kideh zo ding thupi a, tua ciangin nang mahmah zong Pasian tawh kang muan khat, thuah zawhna nei ding cia kang muan khat hi. Tua mi hi banin Kawlte in bang gen ei ci le, lu ha kei mio ve ci le, mihing pen a si nam hi boi ci ziauziau hi a. Mihing pen a si thei ngei ngei nen la. Tua hi cianga i si cianga pen lamdang sa lo dingin a si thei minam ci lel ding. I si masanga kiging ding ve i gen. Tua hi a laibu sung khatah na kiging tai mah a si va lon ni hi te ci ngei maw. Kum 100 i cin ciang si veve ding. Khansau mahmah ding si veve ding. Tua hi leh no mah nei thei sa uh. Kei bang ka inn zang a pua si hi ziau. Si in ka ha pen vantung a pei ta dingding in, Paradise ka lut kuana misiangthote in ei na dawn ta in. Tua laitak pen siavuante na buai, innkuanpihte na buai, na kikap ngei ngawng lel. I hu om nawn lo kei pei ta. Na bang khat ka gen nuam a, i si ciang i ha pen leitung a vahvah nawn lo, i pei ni ding kipei pai hi. Thum lote zong a si lel a pei ding pei pai ding. Leitungah siha i cihte pen dawimangpa kilempa in, ama mel banga kibawl bek hin ama hi nawn lo. Tua ciah kei ka si ciah kei kipei pai. A si popo peh pei ding pei pai. Lampi nih om lo. Tua cianga kang pei kia ciang le keima lamdang kisa in, a ya vantunga awk ka zah pen nang na pei kia ding ci, Mate 28 a neu 18 ei kipia. Tua cianga kang pei kia ciang kei sihna khan ei na kipuata. Tua pen tana lam meng i upa sihna luang ma ya kei kikoih lo. Ahi cia kei pen siavuante i tanna ya si. Nai bang ya si hi nawn khop lo i ya. Tua hi leh ken ka gen nuampi pen mei ci leh, Pasian in ei bawl, ama hu ei mop i sunga hagau pen aman it. Tami leibel pen aman it lo. Tami pen leibel hin lei a kibawl le pei vau te i ci thupi sa lo. Hu ei mop i sunga ama tawh kizom ha pen aman manpha sa. Lapite lai-at pa in mihing nuntakna pen manpha lua i cianga, mihau penpen pan lei thei lo hi ciang leh, bangci bangin hansung tung lo dingin, a hing den dingin bang sum tawh kilei thei ding hi ci ziau. Kilei thei lo. Tuni pen pawlpi pen bang pawlpi a om ba hi na le Pasian sungah i kiging ta uh hi mah, tua tom pen tua hi ziau. Joseph zong a kiging sa hi tai mah, a kiging zo in ama nuntakna pei mah. Tua hi ziau lel in, tua hi ciang le thupi penpen ah mi nuntakna thupi lo va, leitung a khualzin mi a pem ta hi bo va, i om sungin Pasian sungah nungta va ui, khalkhat ki-it va ui, kimudah si va ui, inn sung cidamsa va ui, i pawlpi sung cidamsa ciat va ui cih thupi a om. A dang pen leitungah i khual luat i om sin, Pasian sungah lungdamte mi hampha hi ziau i. I van hang gen i om sin tua hi in, nang zong tami Joseph vai tawh kisai pen ka ngaihsutpi a, ama nasem ama inn sung lo suang vai suh vai tawh Joseph ama, tamzaw pen na kingapna khat in. Tua ka zah liana pen ei kang gen ding dang om lo in, na na kideu, na na kideu, na ngaihsun tam ziau cia kang phawk pai hi, kang gen pai. Tua mi eima thuahdawhna khat kisin ding sua vanin, i da hun pen om ding, hi tui hong luang ding, i da ding mah. Ei anga da den lo ding hi. Thum lo mite da bang na da sin ding ci tha i pia pai sa len. I ve le ken thu ngen bangin a khawl numte khawl pei te pei hi. Ken thu ngen bang. Halleluiah, Mangpa lungdam nge tuni bangbang hi leh mihingte in leitungah lungkhamna mangbatna om tak ciangin Aw Pa Pasian aw, ka lampi dingte uh nangmah mah in lametna khat gal lamah ei koihpih lo hi lakin, ka ngaihsutnate uh bangmah lametna om nawn lo ding le lungkham mangbang ka om ding uh a, hi zong le leitung ka nuntak sung un nangmah nei hopih a, Jeremiah kamsangpa kuanah na gen, note mai-ah hinna zong kang koihpih uh hi. Sihna lampi zong ka koih hi, teel un. Ka dam sunga ka teel uh nangmah na koih a, tua hi-in tuni-in zong bang pawlpi ah ka om zong un, Pa Pasian hei suaisuak ka om zong un, tuni-in nangma biate ka hi ziangin Pa Pasian, kote ka nuntakna uh hu nei mawh nangman manpha na sah, nangma tawh i kizomsak tawntung hi leh, ka inn sung ka bangkua sungte uh ka pawlpi sung uah hei suaisuak om ta uh leng, Pa Pasian nangma i humopsa tawh leitungah a kifah ahihnate phawksiam in. Leitungah pemtai le khualzin ka hihnate kiphawksiam in. Ka nuntaknate uh Pa Pasian aw, a zangsiamte ka hi thei ding uh, nangmah kang zahtak thei ding uh. Leitungah bang hun ciang bangci ding ci kote kithei lo. Thang kisai bangin, vasa khat lengin thang a awh, ganta khat pen thang a awh i lela, tua mi tawh kibangin nei getteh, nihim banga kikhinkhinte ka hi uh a, pa pul banga pul ziaute ka hi ziau uh. Pa Pasian tuni tana a khawl ko tengteng le a koima poh a dak inn tehte a kipanin nangmah hehnem Pasian in ang hehnem in len mun tuamtuam a om a dak peng nangmah omna mun ciat ah Pa Pasian nangmah thang guan ciat ta in. Tua bek tham loin tu laitakin a tangthu le a thu a la kithei lo. Pa Pasian aw, vaite a sawt loin thu le late hoihtak a thei uh a, ama luanghawmte zong pa vaihawm nading le hun zat nadingte le a phum nadingte mahmah ka bel thei nai si uh a, tuate zong ka mabante uh ah nangmah nang sem in len, ka dak ka kahnate uh om bangin ka mabante uh ah nangmah nang sem a, ka lungkhamnate uh thuvengsa a, ka dak ka kahnate uh zong Pa Pasian aw, nangmah bek inntekte tungah zong lungdamna tawh khempih len tha nan guat ding nangmah tung ka ngap hi. O Pa Pasian, tuni a maban a nuntaknate uh innsap losap le lungkham nading tampite om ta li zong, Pa Pasian, ei nuasia lo Pasian, vanah leng vasate zong bem nei lo, ansal nei lo ka nungtasak hi ci Pasian nangmah hi teh. Tua hi in tam inn sunga dingin a sapnate uh Abraham mual tungah hun la bah sih Pasian in amaute kisapnate nang sih ding nangmah tung ngap ing. Ha lamah Pa Pasian lungmuanna, hamuanna, lungkim theinate hong guan in. Tana Bawi munga kipanin unau sanggam nu a kipan koima poh kimpu a kipan a om teng zosia amaute sungah a dak kahnate uh ahi tuite nangman nulpih len lungmuanna, hamuannate guan a, lungkim theinate guan a, kidehzawhna thuphate nang pia ding nangmah tung ka ngap hi. Tuni a khawl le a khawlpihte zosia thupha pia a, ka vui masangsia uh, luanghawm ka puah masangsia uh, nitak sia la kikhawlpihnate in hun a mawhna suak loin Pa Pasian tha kipiahnate tungtawnin tha la thei ciat dingin thupha nei pia ding tamteng zosia gawm tonin Jesu min tawh nangmah khusuak ka ngap hi Pa Pasian aw. Amen. Na ding kia bang le ko ga vai dang nei lai. Oh, hi ve le, hi ve le, sapa. Na kikhel zen vai. Kikhel zen vai, mi tha ten lo zen vai, na lui ten na kitol vai. Hi ve, hi ve. ZCC Pastor pu hi. Ba khat che ya. Update zel oi. Na video. Update vai. A tu tari pen tua zan ya kang get teng chiang be hi phot i. Hoinu le Mangnu Lunggen Sport pan hi. Amah pen college kai maw, pil mahmah maw. A nu zong Malaysia khawng hi ka ci le tana. Ko pai pi na tawh. Ang thau in lungdam hoih mahmah hi. A mel piang hi le. Biang kali le maw hi. Lunggen Sport pan hi. Mangnu pasal hi. Pa U Thangpi Lunggen Sport pan. Note ngai hi. Hi pen pasal neu pen. Oh, hi. Lunggen Sport pan sa a, bang khat. Ang ho bu hi ta bo ei, lungdam ei, lungdam ei. Lunggen Sport tana. Mangnu hi ei ka thei. Sema, a new pen, a ngap dei vang i. A ngap dei vang, ama tu tadi pen, tuni pen, Zoom kikhai hi ama. Message nga nai si i. Hi ve, hi ve. Ei. U Thangpi. Tua le no long ke sport lam na pei ka ding i. Oh, hi. Tua na ka Facebook an hanen ta vo le i. A ni ding pen tun i ci ma bang a. Hum lam pasa a thu nga hi cia i. Oh, hi, hi. Dam, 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 dam. Topa hi pina to, ne. Tun nang tan bang na ka tai. Tan gu i. Oh, hoi, hoi. Hi pen college kum khatna i aw. Hoi nu, okay. Hoi. Na nu te to nang aw te zong le i aw, hoi nu. Hoi, hoi. Longgen Sport le Presbyterian pan. Them khat. Ye. T-shirt khol lai tana mei tana tan lo bang si. Tua mi na ne en ve. Ni si tana tan lai. Ang bawl thei hi lo tun long. Tun long tang thei, tang thei ta van si. Hi ve, hi ve. Tana mei tan pa. Ye. Kale ka. Okay. Tamna U Khum Mung hin ama Facebook min pen Bumlang Jiat Li hi li le ye yo. Jiat Li po ma na ne, na ne si wo yo. Bumlang Jiat Li. Bumlang Jiat Li Facebook min ei a. A min. La ci thau men ta le vui lu su ki ci yo. Ye. Longgen Sport a ang haw teng le ZCC pan Sia Pau. Zo Presbyterian i a Zo Pawlpi Presbyterian pan sa in zong. Pastor Bial Lun in ama ang pei pah uh hi e, tua hin Longgen Sport te a pei ka di hi te. Ai long, poi lai, poi lai. Bang nu, nge no Longgen Sport sa, nang pei na, Joseph, Joseph Muan, iya. Ka nute na hawt teng e, ka innkuan. Lungdam e, ka na. U le nau sanggam hon khat tawh hong kimu thei e. Lungdam. Longgen Sport pan nai ba nang hawl voi. Nai khat le minute 10 hi haw vai a. Oh, hi e, hi e. Oh, tua na ka Facebook ah a hun dingte, a vai dingte keiman ang zasak na veng i aw. Okay, okay. Tua le Longgen Sport ah cidam na tung ta ua le i aw, U Thangpi i aw. Kidu ya. Tua dan mah a hun hong kalkal a, hun na nga na ua le, vit cin, dai zai tai pai ua le cu ta ko. Kalam nang va ua le i aw. Ye. Hei, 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 a nual langa Topa hi ung ei. Talamat nun niang, talamat hi. Tam dan hi, tam lama sian kai pawl. Ei thei bangbang hi phot ei aw. Tua hin bang le bang le ama tabang a sihna tungtang a i kidel mah ama itna hi aw. Ama vai dangdang tawh hi le pen hong pei man lo ding. Tana, hau dong, hi ei. Padong vu, i padong vu, hi ei. Longgen Sport te a pei kia ding hi tua mi teng thu tawm kha kang get pa hi. Tam sungah unau lamah hau dong hi. Hi. A cidam na tung ta ua le i aw. Nang haw na gen aw khoi nu. Ei pan. Longgen Sport pan ko. Oh, Longgen Sport pan i aw. Hi vial, cidam na tung ua le. Cidam na tung ua. Hi. Khna e. No, no. Oh, hi vial, hi vial, hi. Thungi khat bang khat. Khat in. Ke u Khu Mung. Ama a hun ong kal ka ta tam bang dan a i i bang khat se a senpi bang bang ta khong. Tua mi dan hi. Ka lama i u pau nangmah le nangmah na min gen o le. Kei ka min pen Hau Lian Mang. Mang, Mang, Joseph Si, Joseph Si na te, Joseph te na hoi vung e, Joseph Si kici zia, khuapi tuipi hi zia, ka hoi vung e. Sigal, Sigal. Uma Hau Lian Mang. Suan pa i. Suan pa. Esther Lulu ni pasal hi. Suan. Innpi pa. Innpi pa hi. Esther Lulu innpi pa. Esther Lulu innpi pa hi. Ye tami Joseph ama a hun ong kal kal a i. Tam bang dan ma i ci zah ziau ding e. Tam sunga, tamna sanggam pa hi. Sanggam pa au dong hi. I nau Joseph in la, te lo pi to i nuai se ta hi cia i. Zani pe hang pe khai pe ang hon, ang hon na, kihon na mo. Sidan. Hoi? Bang na na si ki thei lo lo. A tun lo, a tua mi a thu ngah phot i. A thu ngah phot i. A pa na pan ni. Ko lo, tua mi tua na ka Facebook a kang kiat sai. Tua na ka Facebook a nei a i. A hun pen a ngap dei kia na ven. Tam sunga ka nu zong zan khat kimu lo, tu zan ba khat kimu sam e, ka nu zong i ho tam na. Suan nu hi. Aw, na ni i ho. Hi. Ama ka ni a nu, a nu le kei pi, ka pa nu pen u ta hi. Aw, ahi khu, ahi khu, lungta i. Kham, a buang mual lungta lam so ven i ho. Lungta. Lungta. Aw, hi ma hi. A nu pi ki pa ko ko. Hi, hi. Tam ci bang a hun ong kal kal a Joseph in thei lo pi to in wa sia i. Ka sem mo in wa sia nong khol pi ngen gut vu. Tam pen Pasian le i mi sa i na hi i ho. A ngap dei kia ta vang e, new si i. A phoi le, a phoi le yang kipe hin.